Ныртӕккӕ та уын цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон систам Ногиры. Ахӕм уавӕры ныртӕккӕ у хъӕуы спортивон зал. Уыди боксӕй архайынмӕ, фӕлӕ заууат уавӕрмӕ рцыд. Раздӕр спортӕй архайынмӕ фӕсивӕд тырныдтой ацы бынатмӕ. Ныр йӕ рацаразыныл архайынц, цӕмӕй сног уа. Цалцӕг кӕнынмӕ бавнӕлдтой бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Фӕнд дзы кӕнынц хӕццӕ хъӕбысхӕстӕй зал саразын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахӕм секцитӕ Ногиры нӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц цӕрджытӕ сӕхи фӕрӕзтӕй. Ӕххуыс ма сын кӕны фонд Богал. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уыдон Ирыстоны спорты рӕзтыл уӕлдай ӕнувыд сты. Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ абон уыд Ногиры, федта архайджытӕ куыд кусынц, уый, семӕ аныхас кодта ӕмӕ дзы цы рауад, уымӕ бакӕсут. Мӕнӕ нынуджен раздевалка, ай на раздевальном помещении. На нахану. Фагуай дыбӕтӕ наш раздевалка чи каналой мӕ краскӕтӕ дӕр нын балавар кодта иу хорз лӕг, краскӕтӕ дӕр уал нӕм ис. Мӕнӕ ам дӕр ерын тынг нӕ план уал у, фӕлӕ ам заманай помещении раздевалкӕн. Раздевалкӕ нӕ, фӕлӕ душӕн. Ам хъуамӕ саразӕм душевой кабинкӕтӕ ӕмӕ санузелмӕ. Уызӕнис тынг хорз хабар. Раздевалкӕ душмӕ, душӕй сразу раздевалкӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн тынг удобнӕ уызӕни. Ногиры спортивон зал ныртӕккӕ мӕнӕ ахӕм уавӕры ис, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы хъуыддаг хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Хъӕуы фӕсивӕд сӕхи хъарутӕй бавнӕлдтой боксы зал сног кӕнынмӕ. Ныр дзы архайдзысты ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстӕй, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы райдыдтой. Ацы хорз хъуыддагӕн чи йӕ хъару нӕ бавгъау кодта, чи та йе хцайы фӕрӕзтӕ. Куыстытӕ райдыдтам иу ӕртӕ къуыри размӕ. Байдыдтам зал сыгъдӕг кӕнын. Мӕнӕ йын йӕ пъолтӕ, резинӕтӕ уыдысты, мӕнӕ адонмӕ сӕ скалдтам, ныссыгъдӕг сӕ кодтам иуылдӕр. Рухс дзы нӕ уыди, ног рухс рауагътам. Ерыны рӕстӕджы та мемӕ у тынг популярный схонӕм, афтӕ ӕмӕ бирӕ кӕстӕрты зӕрдӕмӕ сӕу, бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ сӕумӕ. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уа кӕм тренировкӕ кӕной, тем более мӕнӕ скъолайы на базе школы асы зал у, мӕ гӕсгӕ зын нӕ уызӕнис привлечь кӕнын ардӕм нӕ кӕстӕрты. Фӕсивӕд тынг зӕрдиагӕй фыдӕбон кӕны. Зал фӕнд кӕнынц афтӕ саразын, цӕмӕй дзуапп дӕтта ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дӕр. Спорты хи фӕлварынмӕ дзы фӕзындзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдӕн нӕ фӕстӕ ныууадзӕм цыдӕр хорз хабар, кӕм хъомыл кӕндзысты хорз спортсментӕ. Кӕцытӕн сӕ зӕрдӕ ис размӕ тырнын. Тыгъбыдыры куыдзӕн цы иу лӕгӕй ницы кӕнгӕ у. Иуылдӕр ӕппӕт иуылдӕр имӕ цы стӕм, кӕмӕн йӕ зӕрдӕ цы и, ӕви бакӕнӕд. Мӕ сын уыдзыстӕм стыр бузныг. Нӕ фӕсивӕд дӕр кӕддӕр куы схъомыл уой, уӕддӕр кӕмӕн цы хъӕуы, уыдон ӕххуыс кӕндзысты. Мӕ фӕстейы нӕ баззайдзыстӕм ныхасӕй. Куыстытӕ бӕстонӕй цӕуынц, афтид къултӕй райдыдтой, ныридӕгӕн уал дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Сӕвӕрдтой ног рухсдӕттӕн системӕ. Уымӕй уӕлдай ма зӕрдӕ ӕвӕрынц, санитарон домӕнтӕн дӕр дзуапп кӕй дӕтдзӕн, уымӕй. Фӕсивӕд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы бакусинаг хъуыддӕгтӕ нырма бирӕ ис, фӕлӕ зивӕг ӕппындӕр дӕр нӕ кӕнынц. Ногиры фӕсивӕдӕн ма ацы хорз хъуыддаджы баххуыс кодтой фонд «Богал» дӕр. Йӕ минӕвӕрттӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус фӕдарынц нӕ республикӕйы спорты райрӕзты фарстатӕм. Сӕ бон кӕм вӕййы, уым ӕххуыс дӕр бакӕнынц. Уыцы фонды хъуыддӕгтӕ сты на молодежь ӕркаст. Мӕ ма именно мӕн ахӕм моменттӕ. Мед спортзалтӕ не сты мӕ. Районты мидӕг бирӕ кӕстӕртӕ кӕм и, мӕ нӕ бон кӕм уа спортзал скӕнын, уым фонд богал дӕр йӕхи ӕлхӕддӕр уыдис. Фыццаг сӕ ныфс чи бахастой хъуыддагмӕ, уыдонӕн стыр бузныг нӕ хицауадӕй. Асырдӕм нӕм кас нӕмай, фӕлӕ кӕд уым дӕр кӕсиккой мӕ зӕгъиккой, асы кӕстӕртӕ кӕд сӕ ныфс дарынч, ахӕм стыр хъуыддагмӕ сӕм мах дӕр фӕкӕсӕм. Кӕд фӕстӕдӕр нӕм афтӕ дӕр базуриккой, зӕгъиккой, давай мах дӕр басур балӕууӕм. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ хъӕуӕй дарддӕр дӕр зындгонд спортсментӕ кӕй рацӕудзӕн, ууыл. Ацы ног зал та уыцы хорз хъуыддагӕн у пайда ӕмӕ ахсджиаг. Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.